Man sigohlom tatôb sama-sama tabaca Al-Fatihah tiga kru. Hai Salma, nyan salah. Pane Al-Fatihah, Al-Fatihah. Droeneuh salah, gohlom salah. Al-Fatihah nyang beutôi, kon Al-Fatihah. Hai Teungku Salman, Al-Fatihah kon Al-Fatihah. Nyang beutôi nyang keu Al-Fatihah. Bèk meudawa hai. Bocah cit, hai patéh na peugah. Hai, Mik, bèk lôn pakai enteuk, buat saboh-saboh ni enteuk. Hana Teungku, bocah cit batak nampak. Soe nyang hana that meupaké, soe peugah? Hana Teungku. Teuma ni bocah ap salah lôn. Lôn kheun Al-Fatihah, jih kheun Al-Fatihah. Apa? Al-Fatihah. Beutôi Teungku ah, Al-Fatihah. Salah, Salman hai patéh. Pane beutôi nyan Teungku Boceh, nyang beutôi ka lagèe Teungku Salman peugah Al-Fatihah. Pane Al-Fatihah. Nyang ka eu Boceh, ka beutôi lagèe lôn peugah. Lôn sabe kudeungoe, watèe Abi kheun Al-Fatihah. Al-Fatihah. Droeneuh bak Abi neudeungoe, lôn bak Presiden kudeungoe. Asoe ayu. Soe sehat, Abi droeneuh ngon Presiden. Hai Boceh, nyoe salah, nyoe Presiden kheun salah si, nyoe kajak bu, kajak bu, bicara bu. Boh bèk meudawa.